Aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf nuisar of lur laer dawqcawq puq ma lawr. Aqdui Aqkaq lafkhoer nae khawf nae siqnya gaqnya ni lawr. Aqdui Miqyaer nae baetaq-euq teu-aq, aqdui dawq ngaeqluf-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yangaeq luf mirnae, muiqshawr Miqyaer garkawv-anr ja poeq tav, yaja-eu tav poeq tiqjeq maqpar jav mya lawr. Aqmeq. Aqdui naqbawr gaqnya-eu jir ni lawr, Miqyaer dawqkawq gaq-eu tav guiqlanq pyeuf-eu aqjeq par jav-eu lawr. Aqmeq. Teumirnae, muiqshawr arnan aryamq Miqyaer nae bifnaeq lafkhoer iqnan jir tiqpov Miqyaer-euq garkawv aqdui tiqkawv lar ja sawr geuf kar-eu lawr. Nymr mirtsaq khoertav pyeufluf nargawr heu baqdanae nuisar maqof jeq ghawqmya jir javluf-anr nae nuisar maqof nya-eu tsawrhaqzaq deuq ghawqmyani jawrluf gar yamawr ngae, garkawv teu-aq, nargawr teu-aq Miqyaer nae biflaf laer, Miqyaer nae yarkhaq darle-aq laer, heumirnae aqyawf Miqyaer nuima paerluf-a laer teujeq ghawqmya ghaq aerluf gar yamawr-eu nga lawr. Teu aqgar yur nae aer-eu nga nar, arhuba Jarlif yawoer dmq hawlef nar ngeur mae. Miqyaer teu-aq aqyawf nuima paer nar yawguv lar par ghae-a lawr. Mirluvluv laer aer-eu teu-aq, yawguv lar par luf-a laer aer la lawr. Yawoer dmq bae lawr la, nargawr bipyeuf lar nar jir lawr, haqduq ni heulof-aer tsawrhaqzaq maqkamq coer ni teunav nav-aer pyeuflar-eu mae laer tawvlawr aer-eu mae. Morseq laf lafkhoer nae jir Irsaqleqlav tsawrjeuq bae ghawqmya jeq ghawqmya gar aqyawf bi tanqpuq bi mawr ngae tiqjawr, tawrkhawf ni aqyawf-anr tanqshar nae aqyawf-anr kur nar-aq, buq-ir jeq aer-eu jeq bifnaeq laf aqyawf-aq lawr. Irsaqleqlav tsawrjeuq bae lawr la bibuq-ir garkawv yamawr ngae tiqjawr, teu-aq nuisar of jeq par bifnaeq gar bibyan naeq gar yamawr-eu mae. Nar nymr aqduimaf tiqpov, haeqnymr Jarlif yawshuif dmq larkeuv shaw nar, garkawv teunae tafler nae Miqyaer nae bif-euq nga laq laer, aqdir aqmar Miqyaer nae janr-euq nga laq laer, nar teugar bibuq-ir par aqjox janr taq nga laer, aqjox aertaq nga laer aer-eu garkawv haeq iqnan teu ja sawr jeq geuf ma lawr. Yawhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 bae aqduimaf hawghae ngae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya tsawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Maqya tsawv-ir uqtaf, heudeuq-aq, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer nga lawr. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya tsawv-ir uqtaf, uqtaf laer aer-eu nar nya taq tiq hmq par jav nga siq lawr. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aertaq-euq mirnae teugar nyiq hmq-anr gar yamawr nga lawr, nyiq jeq aertaq gar yamawr nga lawr la. Teu aqjeq aermawf nga laer nar, maqya tsawv-ir uqtaf laer nar aqduimaf aqma baw ngae nae aqjeq jav la lawr, aqlaf aqkuir tsof-awr nae myavnuiv mawrnya nae naqbawr gaqnya-eu jeq jav beu lawr. Teu-aq maqya maqtsawv-ir nga lawr la. Yawjeq maqjeq ja ngae aqyawf myavnuiv yawtsawv-a laer aer-eu nar myavnuiv maqmawr gar aer-eu beu. Aqyawf aqlaf yawtsawv-a laer aer-eu nar aqyawf aqlaf yawkhaef gar aer-eu beu. Teumirnae maqya tsawv-ir uqtaf laer aer-eu nar, Zaqmar-anr jan-euq mirnae maqya tsawv-aer-a de. Aqmeq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq jancoer-euq nar, nawr jannya-euq nar, teu Jarlif boftaq-euq teu-aq, nawq-anr bisiqnya-eu taef maqngeurni nawq-anr bi uqmawf-eu mirnae bi gaqlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae teugar boftaq-euq teu-aq, aqdir aqmar ngaq-anr bifnaeq luf mya, ngaq-anr aerluf mya laer, ngaq-anr bi yamawf-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr bifnaeq-euq mya laer, nawr janduq ngae tiqnan, jancoer ngae tiqnan lawr, Miqyaer-aq aqdir aqmar nawq-anr maqbi tsawv-aer. Aqmeq. Teumirnae jancoer luf la arlawq. Mqmaq maqbyav zarzir, zarzir laer aer-eu nar, aqkar ba heuzir daef-eu taef maqngeurni aqkar ba siqbuir lanma maqbi ga-aer gar aermawf-a arlawq. Aqmeq. Teumirnae heuzir taef maqngeurni aqkar zir keuvni aqyawf bibuq-ir jeq bifnaeq laf lof-aer, daef-eu jeq bifnaeq laf lof-aer lawr lar la. Heuzir jir bibuq-ir gharduq aqjeq nga nar maqya tsawv-ir, maqbi tsawv-ir. Tae teumirnae aqdui shaevdzeuf heu maqya tsawv-aer-a laer siqlar la teugar lawr jancoer nar de. Aqmeq. Nar teugar nya tiq mr par hawlef ngae lawr la. Lurkaf sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 36 bae hawghae ngae. Khoermirnae, keuvle luf-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf yabuq yalaw-ir-awr, tsawrhaq-euq Zaqmar-euq maeqshi yawfnya ni aqmyanluf guiqlanq sharshar-aer yawbeur beur-aer jawr-awq laer aernaeq-euq mae. Keuvle-euq khoerdeuq dawqtawvluf laer aer nga. Keuvle-euq khoerdeuq dawqtawvluf nar aqjeq aermawf-a la lawr. Tiqjawr-iq ircuf maqhuiqle jeq huiqle mae de laer, nawmaf tiqjawr maqpuq haw nargawr jeq puqlar mae de, nawmaf maqsiq nya-eu jeq keuvle mae-eu de laer aermawf-eu nga lawr. Tiqjawr-iq mirtsaq mirluv maqluv haw-eu jeq, Tiqjawr-iq maqluv haw-eu jeq aernar, aqcuiv tsuif taef luvluv gar aer-eu maqngeur-eu beu lawq lar. Tiqjawr-iq maqluv haw-eu jeq aernar, tsawrhaq shirgar keuvni luv gar aer-eu beu. Teumirnae tawvlawr ghae dawqtawvluf ircuf danqpymq le mae de laer, tawvlawr ghae dawqtawvluf haw ghae ngae tiqjawr teu-aq, keuvle-eu mae de laer aertaq-euq mirnae keuvle-eu nga. Keuvle-eu gar haw nar, nawmaf yabuq yalaw ir-awr, aqmeq. Dawqkawq teu-aq pyaeqdui lawqdui dui dawqkawq mae. Keuvle-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, dawrkhawf nae bibuq ir ma aertaq-euq dawq mae, aqmeq. Maqbi cawv ir laer aertaq-euq dawq mae. Lawr laq, nawmaf yabuq yalaw ir-awr laer aertaq-euq mirnae, aqdui-anr-aq, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq teu, tawvlawr-eu gar maqya shaq-eu gharduq aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqyawf-anr bae maqjan nar, aqyawf maqbosav naeq nya. Aqyawf-anr bae maqjan coer maqhageuf coer-euq nar, aqyawf maquvlanr naeq nya aqdui ha-anr bae lawr. Aqjeq dur ir nga laer aer-eu nar, aqduimaf Jarlif lafkhoer tiq hmq bae hawlef ngae lawr, aqyawf garkawv tiq hmq bae hawlef ngae, zawr baw-eu tiq ghaq, yawrzaq 100 mawr jawr nga yawf jawrgar lawr. 100 mawr jawr-eu gar 99 mawr-aq ghoflar-euq nga. Tiq mawr-aq garma byov ir taq laer aer laf. Byov ir taq laer aer-eu khoer-aq garma maqsiq nya-eu mirnae, ghoflar-eu duq maqpar siqnya-euq mirnae aqyawf taef, gaqjaq gaqjar can gar nae can byov ghae nga lawr. Nar-aq, yawsanr ghaq nga laer mar-iq 99 mawr khanq maqlanr ni, byov ir mawr khanqlanr nae, khoermawr pov ir-euq nga. Pov ir nae aqdir mar pov mawr-euq nar, aqyawf-euq bafpur bafdav nae laqkhaq tiq caer ghoflar laer yagaq maqlawr, aqdui ha lawr laf, Jarlif lafkhoer yagaq maqlawr. Nar teu aqjeq aer mawf nga laer aer-eu nar, bafpur lafkhoer bafdav-eu, aqdui laftav bafdav-eu laer aer-eu nar, aqdui aqsur-anr bafdav le, aqsur-anr bijeq le laer hawghae ngae, zaqdeuq-anr bijeq mae, aqdui ha lawr laf. Zaq khoer-aq, aqjeq mirnae bijeq la? Arlawq, aqdui gaq mirnae bijeq ma, zaq khoer lawr. Nar aqjeq mirnae zaq laer aer-eu nar, aqyawf taef maqbi jawr peuq-a. Aqyawf taef jawr nar aqjeq ghae la? Canbanq nya mae. Yawtsaq yawdawr maqsiq nya lar-aq siq. Dawqtawvluf aqyawf nae noeq khav-iq yawmuiq ma laer taef noeq aryamq pyeuflar aqyawf lawr. Teumirnae yawr khoer-aq aqcoer dawr zaq pyeufluf-a siq. Arlawq, zaq heu aqyawf taef jawr-eu nar, tanqkaef beu, aqyawf lawr, tanqnar-eu beu, myavnuiv tanqbaef gar yaguv beu. Teumirnae tiq ghaq tiq ghaq jawr nae yahaw taq-eu laer, aqduimaf zaqdeuq-anr haw nga lawr laf. Teumirnae khanqlanr-eu, aqjeq mirnae khanqlanr-eu nga, aqyawf taef tiqjeq maqsiq nya, aqyawf taef tiqjeq maqmr nya-eu mirnae, khoerlawr durni, yawr yawrzaq khoermawr jir aqyawf aqjeq bafdav nae ghoflar nga laer aer-eu nar, lawr laf, aqyawf kuqkaq-anr gar anr gar guv beu, yawsanr ghaq lawr. Nar aqcawq saq beuv beuv deuq, saq tae tae-eu deuq beuv dzaq gar guv beu. Khoer-aq aqjeq aer mawf nga laer aer-eu nar, aqyawf-anr bae diq-eu tsawrhaq, aqyawf-anr bae khoeq-eu tsawrhaq, aqyawf-anr bae lavnar-eu tsawrhaq, aqyawf-anr bae bi tsawv-ir deuq aqsur ghaq nga lawr, Saqdaq mae. Saqdaq khoer aqyawf-anr murjur jur lar, aqyawf-anr lavsaef lar-eu nar lawr, yawr-eu yawsanr, yawbo yawsanr ghaq maqpar ya-eu beu. Taeq teumirnae khanqlanr-eu, aqyawf gharduq khanqlanr-eu, teumirnae aqyawf pov-ir jeq geuf-eu, teumirnae laqkhaq tiq caer bafdav nae ghoflar-eu jeq geuf-eu lawr laf. Yawjeq maqjan ngae beuv nar taq nga laer, kuqkaq gar anr nae aqkuir ga kaef taq nga laer aer-eu nar lawr, aqyawf jav ghaq dawvnaeq nya-eu beu khoerghaq lawr. Tawvlawr ghae maqbi tsawv-ir mawf-eu uqtaf khanqlanr nae pov-ir-euq nga khoer, aqyawf garma maqghoflar nya-eu mirnae, garma maqsiq nya-eu mirnae, povmawr-eu nar laqkhaq tiq caer bav nae ghoflar-eu mae laer nyataf kuqkaq maqpar bi gar anr-eu mawf nga aqyawf lawr. Teumirnae laftav bafdav nae aqduimaf zaqdeuq-anr bosav-euq ngeur sar-aer tawv bosav-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-aq aqdui aqdui arnavni gaq nga laer teugar siqlar-euq mae. Maqya tsawv-ir uqtaf laer aer-eu nar, Saqdaq aqlaf lafkhoer maqbi ur-ir mawf aqyawf lawr. Garkawv teu-aq, teugar hawlef ngae Yeqsur Miqyaer mirtsaq zaq-anr gaq, Aqda Miqyaer teu-aq mirtsaq zaq-anr gaqdui dui mirnae laer aer-eu teu-aq, Yeqsur mirtsaq zaq-anr aqyawf zaqmar tiq ghaq taef-aer ni mirtsaq zaq-anr mirtsaq khoertav bi oe mae laer aer-eu teu-aq, aqjeq aer mawf nga. Yeqsur Miqyaer bi oe teu-aq, lawr laf, nawr ngaq-anr maqjan mirnae ngar nawq-anr myavnuiv lavbaef le le laer aqgeu-anr aer gar mawr le. Ngaq-anr maqjan mirnae nawq-anr aqkuir maqbi can ni, maqcan nya ni bipyeuf-ir ma nawr laer, mawr haw maqlor, gaq haw maqlor. Arlawq, naqbawr maqgaq ni naqbawr bi coeq-ir ma nawr laer, naqbawq bi bawq-ir ma nawr laer tiq ghaq-anr maqaer haw-aq. Naqbawq bawq-eu deuq ngar jawrgar lar-awq laer, lawr, bi gaq lar-euq mae. Aqmeq. Myavnuiv maqdanr-eu deuq ngar jawrgar lar-awq laer bi danr lar-euq mae. Lavsav naeq le oe-aq le aqyawf-aq lawr. Lavmuiq naeq le oe-aq le. Arlawq, tsawv-ir taq deuq-anr bae lavmuiq naeq le oe-aq le. Aqmeq. Iqnan lavtsawv naeq le laer aer-eu teu-aq, Miqyaer maqngeur, Miqyaer jawrgar nae oe maqngeur. Saqlaq duq myav ghaq tawvlawr aerluf gar yagaq ngae lawr laq. Teumirnae Jarlif lafkhoer pan haw nar-aq, Jarlif lafkhoer tawv aerluf mirnae, aqyawf lavcawv le oe maqngeur lawr laq. Maqbyan kuf deuq-anr bibyan kuf le laer oe-euq lawr, shaqzanq mr deuq-anr bibuq-ir gharduq oe-euq laer, tawvlawr ghae dawqtawv deuq-anr nae bibuq-ir ma laer, yalaw-ir ma laer, bilaw-ir ma laer aqyawf aertaq-euq mirnae, yabuq yalaw-ir mae laer aertaq-euq mirnae, heumirnae nargawr laer aer-eu jeq lawr, shaqzanq keuvle jeq dawqtawvluf-aq Miqyaer jawrgar nae oe maqnga laer yawdov dov laer siqlar nga arlawq. Taeqdeuq gar nya taq tiqcanr jir aqyawf aqjawr aqdui-anr aertaq nga laer aer nga aer nar lawr laq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 47 bae anr nga. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 47 bae jeq laer aertaq nga nar, ngaq-euq dawq gaq hawr gaq-eu, ngaq-euq dawq gaq-euq khawf, maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar yarkhaq maqdar. Aqjeq mirnae aernar, ngar mirtsaqzaq-anr yarkhaq darle-euq maqngeur. Ngar mirtsaqzaq-anr kakhof le-euq ma. Aqmeq. Arnavni ghaq urlar nya, arnavni ghaq byanlar nya, noeqtmq jeq arnavni laqkhaq caerlar nya laer, aqyawf nae aertaq-euq dawq lawr laq, aqyawf nae biftaq-euq dawq teu, dawq-anr nae yagaq-anr nae tiqpov taef ghaq tiqbyan ni byanlar mya aqdui haq lawr. Aqyawf nae aer gar, aqyawf nae aer dawq-anr yagaq-anr nae maqjan ni jawr khawf nae, maqnarhaq-eu ghaq anr khawf nae, ngar yarkhaq maqdar laer aer-eu beu lawr laq. Yarkhaq maqdar siqjeq yawf lawr, yarkhaq maqdar jeq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf mirtsaqzaq-anr yarkhaq darle laer oe maqngeur jeq. Mirtsaqzaq-anr kakhof le laer oe jeq. Aqmeq. Teunav tarpoeq dawq aqgar par laq-ir nmr aqdui haq lawr laq. Aqdui maqjanr nya, aqdui maqpov mawr nya. Miqyaer nae maqbif gar aqdui maqya nya. Teumirnae mirtsaq khoertav pyeufluf teu dawqtawvluf hawghae ngae, Miqyaer nae lavcawv le-euq laer tiqjeq maqpar jav-euq mae. Teugar teu kawrmar nar nae shir nar, Saqdaq teu aqyawf nae tiqkawv lawr jawr-ir ma laer aqyawf kav dzaeq-a le nymr-aq lawr, mirtsaq khoertav ardzaer kav mae yawf. Heu dawqtawvluf bi nar bi gawr ler-eu bi cawv-ir deuq dawqtawvluf-aq Miqyaer nae bifnaeq-euq maqngeur nga laer aer-eu nar, Saqdaq nae bifnaeq-eu jeq mae. Arlawq, arhuba Miqyaer-aq nuima paer paer mrnaeq khawf nae buq-ir jeq tiqjeq, kakhof naeq-eu jeq tiqjeq bifnaeq-eu beu. Iqnan nga laer mar-iq tiqpawf maqbi nar uqtaf, tiqpawf maqbi cawv-ir uqtaf, har pyeuflar jeq dawqtawvluf nae bi law-ir, bi buq-ir ma laer aqyawf aertaq-euq mirnae, siqbur lema taef nae bi buq-ir Miqyaer taef maqngar. Arlawq, aqyawf yarkhaq maqdar laer aer-eu ghaq, mirtsaq khoertav aqyawf-anr maqjan deuq, aqyawf aerdawq maqnarhaq deuq jir dawqtawvluf-anr aqyawf tiqkawv lawr gaq ma laer aermawf nga. Tiqkawv lawr gaq ma laer, aqduimaf yamr jeq-aq, guiqlanq shar shar jawr-awq laer, yawbeur beur jawr-awq laer aermawf nga lawr laq. Aqyawf-anr jan nae, aqyawf-anr guiqlanq shar shar yawbeur beur jawr-awq laer, tawvlawr nar-aer pyeuflar jeq dawqtawvluf nae buq-ir ma laer Miqyaer nae aertaq dawq teu ghawqmyani ghaq yalar-eu mya. Teumirnae aqduimaf tiqghaq nae tiqghaq ja sawr-eu lafkhoer, narhaq nya nar jir Miqyaer panmaeq laf taef-a. Arlawq, narhaq mawf nar jir, geufmawf nar jir Miqyaer panmaeq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7 bae jeq aer nga. Shar-awq shar nar yama, pov-awq pov nar mawr taef-a, lar-ur bae kuv-awq kuv nar pannaeq laf taef-a laer aer khoer, shar-awq laer aer khoer aqjeq shar laer aer nga lawr lar laq. Aqda Miqyaer-or laer pannaeq laf-awq laer, Jarlif teu aqjeq aer-eu laer pannaeq laf-awq laer aer taef mae. Arlawq, yawqjeq yawshar laer aer maqngeur ya. Teumirnae pov-awq pov nar mawr taef-a nar, Jarlif lafkhoer yapov nga nae, shar ghaq shaw-euq nar, Jarlif lafkhoer pan shaw-awr nae pov shaw-euq nar, pov mawr nya shaw-euq nar, lawr laq, Miqyaer lar-ur pannaeq jeq pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer lar-ur pannaeq mirnae aqdui ha yamawr-eu beu. Teumirnae Yawsanr Miqyaer loq mae. Aqda Miqyaer nae maqbif nar aqdui tiqjeq maqjanr nya. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Aqduimaf geufmawf nuima-anr nae, povmawf nuima-anr nae kur nar, aqyawf-aq yawqnavluf pan nae bifnaeq laf-eu jeq mae. Aqmeq. Teumirnae nan gaqdeuq yawqghaq nav-awr, tsawrhaq heughaq aer-eu, heughaq aer-eu laer navmaqtser lawr laq. Aqyawf saqlaq maqngeur, jeq maqngeur laer aer navmaqtser. Miqyaer dawqkawq yagaq lar-euq heu-aq, aqyawf-aq lawr, hawqshar shar ya-anr khawfni zmq nya Miqyaer-aq lawr. Aqyawf nae zmq teu-aq maqdur ler-a. Tiqghaq nae taeq zmq maqdur ler-a. Bi gaq mawf-eu aryamq keuvlar-euq mirnae aqdui yagaq lar ngae tiqjawr teu-aq ngaq-anr aer-eu nya laer narkhaq nya-anr hymr hmq ur nar, ngaq nae bifnaeq maqngeur. Heugar aer-eu ghaq nae bifnaeq jir maqngeur-a. Miqyaer nae zmq baqdanae maeqboeq deuq gar nae dovlar-euq mae. Miqyaer gaq baqdanae aerluf-eu mae. Arlawq, aqdui aqkaq nae aerluf-eu teu-aq, aqkaqzaq deuq gaq mirnae aqkaq dawq nae aerluf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae teugar narhaq nya nae, Yawsanr Miqyaer panmaeq lafkhoer panmaeq laf-awq laer Miqyaer aernar, Miqyaer panmaeq naeq taef-a, Miqyaer bisiq nya laf naeq taef-a. Haryaq gaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf nuisar of jeq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq byan jeq, byankuv jeq, Dawq buq-ir jeq dawqtawvluf nawmaf khoertav Miqyaer bifluf-ur. Aqmeq.